Vakaidova tu mai kei keirau ena noda gauna vakarautaki oqo. Bera ni da na veitalanoa, tomani tiko na noda gauna oqo, sa na kerea na italatala me dua mada na nona masu vei keda. Da sa cuva sobu na masu. Neimami Kalou dau loloma, keimami vakavinavinaka rawa ni vakatara tale na gauna oqo, vakarau me keimami vulica na nomuni vosa. Tiko eso na lomatarotaro, ia vakavinavinaka ni na saumi ga, yavutaki ena nomuni vosa. Keimami sa sureta na Kalou na Yalo Tabu, sa na tuberi keimami ena ulutaga ena bogi nikua, Jisu na neimami iVakabula. Amen. Vinaka vakalevu. Na taro era ciqomi tiko, e dua sa levu ira na taro e tarogi tiko mai me vakamatatataki sara na noda ulutaga da veitalanoataki tiko mai ena vica na noda gauna sa oti, sai koya na secret rapture. Ka keirau sa baci tu tale kina na dauniveiqaravi talatala, me daru na raica na cava ena rawa ni vakatitobutaka na nodaru wasea tiko na vakasama ni secret rapture ena noda gauna oqo. Na taro levu sai koya, da vakataroga tiko na cava mada na secret rapture. Na rapture e sega ni tu ena iVola Tabu. Ia na kena vakasama e tiko ena iVola Tabu, sai koya na lesu vakarua mai. Ia e sega ni lako vakavuni mai na Turaga. Tala? Na daliga kece na rogoca, na mata na raica. Ia. Donu. Na tavuki na vanua, na tibi na liva. Sa kauta tani kina na vakasama ni na lako vakavuni mai na Turaga, e? Ia, da raica tiko na vakasama ni secret rapture e se tiko voli ga edaidai. Dua na ka au via vakamacalataka, via vosa kina me baleta na noda ulutaga oqo. Me vaka ga ni sa wasea tale tiko ga na nona lesu mai na Kalou, se nona lesu mai o Jisu ena rorogo levu, e? E sega ni galu me nona lesu mai o Jisu, e? Veivakataudeitaki ena bogi oya talatala, e? Ia, ena vinaka mo ni sa rawa ni na vakatitobutaka na vakasama oya ni secret rapture vei keda. Sa vinaka, na vakasama ni secret rapture se basika mai ena 1830. Kila ena gauna ya sa tekivu me cadra cake na rarama, ni sa qai oti na gauna ni butobuto, ka levu na yavu vakaivolatabu a saga na matanitu ko Roma ena gauna koya me butuka sobu vakadua me vaka na parofisai e vakaraitaka tiko o Taniela. Ia, e 1800 na yabaki sa tekivu me vude cake mai. Da raica tiko na history ni lotu, basika cake o Miller, William Miller, ka raica lesu tale o koya na parofisai, ka vakadeitaka o koya ni na dua na siga na lesu tale mai na Turaga. Eda raica tiko na 1844 ya basika kina ko William Miller, e yaco kina e dua na great disappointment na kena sega ni lako mai na Turaga ena gauna oya. Ia, ena gauna vata tale ga oya sa tekivu me cadra cake tiko na vakasama ni secret rapture. Ka qai mai vakavosataki me vakayagataki na vosa na rapture ena ika19 ni century, ka vakayacora e dua na turaga na yacana o John Nelson Darby. Ka vola o koya na theory ni secret rapture, ka sa dewa tiko yani ki vuravura edaidai, sa ra taurivaka tiko eso na tamata ka sega ni vakaivolatabu, me vaka eda sa raica tiko mai ena noda ulutaga ena vica na gauna sa oti. Na ka e vakatututaka na turaga oqo e yacana tiko na dispensationalism, e theory, ka nona vakatutu tiko o koya na ka e dikeva mai na vosa ni Kalou, da raica tiko ni sega ni vakaivolatabu, ni na lesu mai na Turaga vakavuni, ena kauti ira e dua na ikumukumu tamata era vakabulai, era kau ki lomalagi, sa na qai mai bula voli ko ira na tamata ivalavala ca ena vuravura oqo. Rauta ni 7 na yabaki na nodra tiko voli. Ena yaco kina na great tribulation, e yaco kina na gauna ni rarawa levu. Ena gauna vata tale ga oqo ena basika mai na meca i Karisito, oqo na ka e vakatututaka o John Nelson Darby, ka sa taurivaki tu edaidai. Ia ni sa lai oti na 7 na yabaki, sa na qai basika mai ko Jisu Karisito ena nona kaukauwa kei na nona lagilagi. Ni sa raica na ka e vakatututaka na turaga oqo, e rua tiko na gauna e lesu mai kina na Turaga. Dua, me lako vakavuni mai me kauti ira tani na tamata yalododonu. Sa na qai dua tale ni oti na vitu na yabaki, me ra sa na rusa kina ko ira na tamata ivalavala ca. Ia, da raica tiko na vakasama oqo e sega ni yavutaki vakaivolatabu. Da na raica mada e so na tikina me rawa ni vakadeitaka vei keda ni o koya oqo e sega ni vakasama se vakanananu e kau mai na iVolatabu. Talatala, wilika mada na tikina oqo na cava e kaya. Joni na kena wase e 6 na tikina e 40. Ia sa i koya oqo na loma i Tamaqu, me ra rawata yadua na bula tawamudu ko ira sa raica na Luvena, ka vakabauti koya. Ia ka'u na vakaturi koya cake ena siga mai muri. Ni sa raica na tikina oqo na veiwekani, e vakaraitaka tiko vei keda e dua na nakinaki levu e solia mai na Kalou vei Jisu Karisito me mai vakarautaka na vuravura oqo, me ciqomi kina na Kalou, me ciqomi kina o Jisu Karisito. O ira kece era sa vakabauta, ena vakaturi ira na Turaga o Jisu Karisito ena siga mai muri. Na siga cava na siga mai muri? Da raica na kena vavalagi, talatala, e kaya tiko vei keda: For my Father's will is that everyone who looks to the Son and believes in him shall have eternal life, and I will raise them up at the last days. Ena vosa vakaitaukei e vakayagataki tiko kina na gauna mai muri. Ena vavalagi e vakaraitaki tiko the last days. Kena ibalebale na iotioti ni gauna. Era na qai tu cake ko ira na tamata ni ra sa vakabauti Jisu. Eda raica tu ena tikina oqo, sa na qai solia vei ira na Turaga o Jisu Karisito na bula tawamudu. Kena ibalebale na siga i muri sara, sa i koya na the last days, ena lako mai kina na Turaga me na mai vakaturi ira cake era vakabauti Jisu, me solia vei ira na Turaga na bula tawamudu. Matata vakavinaka vei keda na tikina oqo. Na last days, e koya na siga ena lesu mai kina na Turaga. E vakadeitaka vei keda na tikina oqo ni dua ga na siga ena lesu mai kina na Turaga. E sega ni lako mai me kauti ira vakavuni na tamata. Sa qai oti e vitu na yabaki, sa qai lesu tale mai. Na nona lesu mai na icavacava ni bula ena vuravura oqo, last days, na gauna e muri sara. O ira na tamata era ciqomi Jisu, ena soli vei ira na bula tawamudu ena siga ena lesu mai kina, e? Talatala, cava o via vakaraitaka na ka me baleta na tikina daru sa qai wilika oti ga oqo? Au vakabauta, talatala, sa matata vinaka na yavu ni sa wasea oya. Sa solia na inuinui, solia na vakacegu vei ira era vakarorogo ena bogi nikua ena itukutuku oya, e? Io, sa matata vei keda oya ena bogi nikua. Tou raica tiko na nodatou gauna sa oti, dua ena tiko na veisila, dua ena kau, me rau lai ruarua tiko na loga sila, dua ena kau, dua ena biu tu mai. E sega ni vosa tiko ena ivalavala ni nona lesu mai na Turaga. E vosa tiko ena gauna ena lesu mai kina na Turaga. There will be separation. Rau lai rua ena mocemoce, kau tani e dua, biu tu e dua. Kevaka o na wilika tiko vakaitalanoa na vanua qai lai basika kina tikina oya, e vosa tiko me baleta na gauna nei Noa kei na gauna nei Loti. Na gauna sa vodo kina ki na loma ni waqa na vuvale nei Noa, e rusa vakadua na vuravura, sega tale ni dua na tamata e vo. Vakatale ga kina na koro mai Sotoma kei Komora, ratou sa kau na vuvale, sa rusa na vuravura. Kena ibalebale na theory ni secret rapture e veisaqasaqa kei na ka e tukuna na vosa ni Kalou. Baleta na gauna era na kau kina na tamata ni Kalou i lomalagi, sa na sega tale ni dua na tamata me vo, me vaka na theory ni secret rapture ya, me vitu tale na yabaki, e? Me ra tiko tale me yacova na gauna na lesu mai kina na Turaga. Sa vakadeitaka tiko vei kedaru na veitikina da sa wasea oti na noda gauna sa oti, ni e vakaivolatabu tiko na lesu vakarua mai. Secret rapture e sega ni vakaivolatabu, e? Dua tale na tikina oqo, talatala, na Maciu na kena wase 23, tikina e 30 kei na tikina e 31. De na vinaka mo na wilika mada na tikina oqo. Ia, laiva ga me rau tubu ruarua me tei cava mada na yabaki. Ia ni sa cava na yabaki, kau na kaya vei ira na dau tamusuka, dou kumuna vata mada na sila ca ka vauca ena veivau me visa. Ia dou kumuna vata tale ga na witi kei na noqu lololo. E kaya tiko vei keda na tikina oqo na nona vosa na vakatautauvata na Turaga o Jisu Karisito me baleta na matanitu ni Kalou. Matanitu ni Kalou e vaka tiko e dua na, e teitei ka tiko dua na kena itaukei. Na gauna sa raica kina na itaukei ni were oqo ni sa bula vata tiko na sila vinaka kei na sila ca, sa ratou lako mai na dauniveiqaravi, sa mai tukuna vua na itaukei ni were, o cava, me keitou sa cavuta laivi na sila ca? Qai tukuna na taukei ni were, sega, laivi rau me rau cava? Tubu vata. Me rau tubu vata. Me yacova ni sa lai cava na yabaki. Cava na yabaki. Okay. Vosa vakatautauvata tiko ya kei na matanitu ni Kalou. Kena ibalebale ya, eda na tubu vata tiko na tamata vinaka kei na tamata ca, vakatautauvatataki tiko na sila vinaka kei na sila ca. Me yacova sara ni sa lai cava na yabaki. Ena tikina oqo e vosa tiko ena gauna sa na lesu mai kina na Turaga, na gauna ni tatamusuki. E sega ni dua na gauna me na kau vakavuni kina e dua na ikumukumu vinaka ka ra biu tu mai na kena ca. Sa qai kaya vei keda na tikina oqo, laivi rau me rau bula vata tiko ga. Sa qai vosa na vosa vakatautauvata oqo me kumuni vata mai na sila ca, vauci vata me visa se me biu na buka. Ia dou kumuna vata mai na witi ki na noqu ilololo. Kena ibalebale ya, ni sa na cava na yabaki, there will be a separation. Ena wase kina na sila vinaka kei na sila ca. Sa qai kaya na kena ikuri ni tikina oqo. Kerea mo ni qai tomana tale na ka o vakaraitaka tiko na tikina oqo. Sa dua tale na vosa vakatautauvata sa tukuna vei ira ko koya, sa tautauvata na matanitu vakalomalagi. Sa raica koya e tautauvata tiko ga na matanitu vakalomalagi, e? Vua na matanitu eda nanamaki tiko kina. Na gauna na lesu mai kina o Jisu me na kauti keda, me da na lewe ni nona matanitu. Da raica kina na veitikina oqo talatala. E sega ni dua na room, se sega ni dua na vanua e rawa ni ciqi rawa kina ko na secret rapture, ko sa roboti vurevure tu nikua. Me vaka au sa tukuna oti ena dua na gauna sa oti, na tevoro na vakaveiliacakitaki keda tiko baleta oqo sa i koya sara ga na icavacava ni ka ena yaco ki vei keda na lotu. Me da tauca kina na isau ni noda yalodina vua na Kalou. Da tavaki koya ena siga na lesu mai kina, e? Eda raica tale tu ga ena imatai ni Cesalonaika, na kena wase 4, tikina 16, e dua na vosa e vakayagataka o Paula na tikina oqo ena vosa vakaKiriki na parousia. E vosa tiko o Paula me baleta na nona lesu mai na Turaga. Vakayagataka tiko o koya na parousia. Na nona lesu tale mai na Turaga. Ia sa mai vuki na vakasama ya, vakayagataki tiko na imatai ni Cesalonaika na kena wase 4, ni sa i koya oqo na nona lako vakavuni mai na Turaga. E duidui na gauna e yaco kina oqo kei na ka e volai tiko ena ivola ni Vakatakila. Kei na parousia, e vakayagataka tiko o Paula e tikina oqo ena imatai ni Cesalonaika na kena wase 4, tikina 16, ni na lako sobu mai lomalagi ko koya na Turaga ena kaila kei na domo ni agilosi turaga kei na davui ni Kalou. Ya na parousia. Nona lesu mai kina na Turaga. Ia, sa qai lai vuki na vakasama oqo me sa nanumi tiko ni sa i koya oqo na lesu vakarua mai e yaco i liu, e yaco i liu. Sa qai dua tale me qai yaco i muri, i loma, sa qai tiko kina na vitu na yabaki. Da raica ni oti na gauna parousia ya, ena qai tu cake taumada ko ira na mate era sa tu vata kei Karisito, e muri ko i keda. Eda bula tiko ga, eda na kau cake vata kei ira na o, meda veitata kei na Turaga ena macawa. Ia ena vaka kina eda na qai tiko vata kei na Turaga ka sega ni mudu. Era kaya tiko na, da vakadewataka tiko na tikina oqo, ni o koya oqo na parousia. Na nona lesu tale mai na Turaga me mai kauti ira na tamata. Ia e mai kauti ira vakavuni. A tauri tiko, e? Dua na ka talatala, e? Na noda dau vukica na vosa ni Kalou, e lai tara kece na veiyavu kece vakaivolatabu me baleta na nona lesu vakarua mai o Jisu. Vukica wale ga dua na tikina oya, e tara kece, era vakacala kece. Ia, dau ka bibi na noda dau vakadeuteitaka vata Na noda sa dreta mai, da raica na kena vakasama ena vaIperiu se na vaKiriki, koya e solia dina na kena ibalebale me vakadaberi keda donu tale ena yavu, me vaka ni sa wasea tiko vei keda na bogi nikua. Totoka. Ia, na nodra vakasama ko ira na dispensationalism. Dispensationalism. Era kaya tiko ni rua tiko na gauna ena lako mai kina na Turaga, e? Era vakayagataka na tikina oqo, parousia, se koya na nona lako vakavuni mai na Turaga. Ia na vosa e vakayagataki ena ivola ni Vakatakila, apocalypsis. E vosa tale tiko ga ena lesu vakarua mai. Ia na vosa oqo na parousia vata kei na apocalypsis, they can be used interchangeably. Right. E rawa ni rau vakayagataki, rau veisau na kena vakayagataki. Ia na kena ibalebale e tautauvata tiko ga na nona lesu vakarua mai na Turaga, e? Vinaka. Na vosa vaKiriki e vakayagataki qo, parousia vata kei na apocalypsis. Eda raica, o ira na taura tiko na vakasama ni secret rapture, parousia, matai ni Cesalonaika na kena wase 4, sa qai tu na qai dua na gap tiko ke 7 na yabaki. 7 na yabaki. Sa qai basika mai na gauna na qai lako mai kina vakaiukuuku na Turaga. Na apocalypsis. Sa raica na tikina ya, e? Apocalypsis. Eda raica, daru sa vakayagataka oti na tikina oqo na Vakatakila, na kena wase 6, tikina 15 kei na tikina 17. Kaya na tikina oqo, ia ko ira na tui kei vuravura, kei na tamata era turaga, kei na tamata vutuniyau, kei ira na vunivalu, kei ira na tamata qaqa, kei ira kece na bobula, kei ira kece ga na itaukei, era sa vunitaki ira ena veiqara kei na veiuluvatu, ena veiulunivanua. A ra sa kaya ki na veiulunivanua kei na veiuluvatu, ni lutuki keimami mai, ka vunitaki keimami mai na mata i koya sa tiko ena itikotiko vakaturaga, mai na nona cudru tale ga. Sa ra wasea tiko na vakasamataka tiko na vakasama oqo, na secret rapture, e rua na nona lesu mai na Turaga. Dua na secret rapture, parousia. Parousia. Io. Right. Apocalypsis, e koya na gauna sa na qai basika mai kina vakaiukuuku na Kalou. Ena nona iukuuku levu. Sa qai yaco kina me ra veiciciyaki na tamata ki na veiqara vatu, ki na veiulunivanua me lutuki ira. Ni sa raica tiko na koya oqo na ka sa ra taurivaka tiko, e levu na dau ni Vola Tabu nikua kei na veimatalotu, laveta cake tu kina na vakasama ni secret rapture. Ia, eda raica tiko, e dua vata ga parousia vata kei na apocalypsis, apocalypsis, e rau tautauvata ga. E sega ni rau veiwasei. E yaco vata ga na ka e yaco ena matai ni Cesalonaika na kena wase 4, sa qai mai vakaikuritaka o Joni ena Vakatakila na ka ena yaco ena gauna na lesu mai kina na Turaga. Dua tale ga na ka e basika mai na vakasama ya, era tukuna tiko, era na vakabauta tiko na theory oqo, ena loma ni 7 na yabaki, e dua na gauna ni rarawa levu ena yaco vei ira na tamata era sega ni vakabauta na Kalou. Ia na gauna ya era vakabauta ni sa tu mai lomalagi na Kalou, tu mai lomalagi o Jisu vata kei ira tamata vakabulai, sa qai yaco na gauna ni rarawa, e? Gauna ni rarawa. Ia, raica na Taniela kena wase 12, na tikina e 1, e kaya vei keda na tikina oqo. Kerea mo wilika mada, talatala. Ia, ena gauna koya, ena tu cake ko Maikeli, na turaga levu, o koya sa totaki ira na luvedra na kai nomu, ena qai yaco e dua na gauna ni rarawa. Ke bale, talatala, au taro mada, e? Ena vakasama oya. Nomuni sa wasea tiko ena nodra vakabauta o ira na vakasama ni secret rapture. Sa kau cake, lako vakavuni mai o Jisu, sa kauti ira. Tiko ira na kena vo 7 na yabaki, lako curuma kina sa i koya na gauna ni rarawa, e? Ia, e talei ni vakaraitaka na vola ni Taniela. Sega, eda tiko kece ga, eda bula tiko, se eda bula se mate, eda tiko na vuravura oqo, tamata kece e lako curuma tiko na gauna ni rarawa. Me vakamalumalumutaka na vakasama koya e vakabauta tiko na vakasama ni secret rapture. Se koya e dua na ka e talei ni da raica na veitikina, me da kila ni tikina e veisemati tu, e? E veisemati tu. Sega ni rawa ni da taura ga mai dua na tikina e vakamacala sa nanuma ni sa donu, sega. Ena rawa ni saqata tale na vica na vakasama tiko muri. Ia, ni sa basika na vola ni Taniela, sa vakaraitaka o koya ni vakayagataki sa i koya na gauna ni rarawa, e? Gauna ni rarawa ya, ke babale. Bera ni lesu mai o Jisu, tamata kece e lako curuma na gauna ni rarawa, e? Ena sega ni rawa ni da na dro vaka ya. Kila na ka kece sa volai ena iVolatabu, e volai mai me da vakatavulici kina, me vakarautaki kina na tamata ki na veika ena yaco. Sa dua na kena ivakaraitaki levu na ka yaco vei ira na Isireli, na nodra tiko voli mai Ijipita. Era sotava tale ga ira na gauna ni rarawa ya. Na gauna e basika kina na mate ca vei ira na kai Ijipita, o ira tale ga era tiko voli. Ia na ka ga e duidui kina na nodra vakabauta na Kalou. Ra vakararavi tiko vua na Kalou na gauna ni dredre oya. Sa na vaka tale ga kina ni bera ni nona lesu mai na Turaga, o keda na lako curuma kece na gauna dredre. Ia sa na qai vakatau kina na noda vakabauti koya na Kalou, noda nuitaki koya ena gauna ni rarawa ya. Na vanua ya sa na qai wasei kina na tamata. Vei ira na tamata era tu ena yasa ni Kalou, era vakabauti koya, kei ira era sega ni vinakata me ra vakabauti koya na Kalou. Me yacova sara ga na siga e sa na cava kina noda bula ena vuravura oqo. Nanuma tiko na tikina ya na Joni na kena wase e 6. Kaya tiko vaqo, ni talai mai o Jisu Karisito me mai vakavulici ira na tamata me ra vakabauti koya. Faith. E? Ni se bera ni yaco na gauna mai muri. Dua na ka levu ya, na gauna ni rarawa levu ya, ena yaco kina e dua na veivakatovolei levu vei ira na tamata ni Kalou se vei na vanua e tiko kina nodra vakabauta. Sega ni ra lako cake i lomalagi me ra lako sivita na gauna ni dredre oqo. Eda na lako curuma kece na gauna ni dredre. Dua na ka tale ga, talatala, tomika rawa mai na veika ni wasea. Eda na lako curuma kece na gauna ni rarawa. Sa dua na ka levu noda vakabauti Jisu. Baleta eda raica na veivakabulai ni Kalou, koya sega ni veivakabulai vakaveitalia. Koya e vakabulai ira ga na tamata era vakabauti koya. Ya e dua na ka talei kina. Na gauna eda lako curuma kina na rarawa, na Kalou ena maroroi ira ga na nona tamata na Kalou, e? Dua na bolebole, dua na veibole oya. Tou raica na bula nei Taniela. Viritaki loma ni qara leoni. E? O ratou na Iperiu, ratou viritaki na lovo bukawaqa. Na levu na veika dredre eda na lako curuma, eda na testaki kina e vei na vanua e tu kina na noda vakabauti koya na Kalou. E sega ni da na rotaka na ka dredre eda na lako curuma nikua. So vei keda sa lako curuma tiko mada so na ka dredre. Se o tamata lotu, se o tamata sega ni lotu. Yaco tiko. E sega na noda ilavo, sega tale ga na nodra ilavo. E? Mate tiko na wekada, mate tale tiko ga ira na wekada. Na veika kece oqo e vakatovolei tu kina na noda vakabauta. Meda lai yacova na icavacava ni lakolako sa na qai laurai kina o cei e vakabauti koya dina tiko na Kalou. Ena yaco kina na veiwasei, e? Vinaka. Sila vinaka kei na sila ca. E dua na ka e veitalei kina, me daru na vakacavara na noda gauna, noda gauna na yakavi nikua, ena Maciu na kena wase 28, na tikina e 20. De na vinaka me na biu mada na tikina oqo, me rawa ni ra raica tale ga o ira na vakarorogo tiko mai na noda gauna oqo. Vei kemuni na vakarorogo tiko mai, 813 na noda naba ni talevoni veitaratara. Rawa vei kemuni mo ni qiri mai, mo ni vakaraitaka mai na nomuni lomatarotaro, keirau na tovolea kei na italatala mai ka me keirau na veivuke tiko yani na noda vakararamataki tiko mai na vosa ni Kalou. Na iotioti ni noda tikina, ka tiko vaqo na tikina oqo ena Maciu, kena wase 28, tikina e 20. Au sa tiko vata kei kemudou ena veisiga kece ga ka yacova na cava? Vakataotioti kei vuravura. Emeni. Kevaka era sa lako cake i lomalagi, sa qai vakacava ira tiko mai vuravura? E? Kevaka sa lako cake i lomalagi, sa lako cake o Jisu vata kei ira. Sa ra tu sara tu ga na bula vakaveitalia o ira tiko. Kena ibalebale, eda na tiko ga ena vuravura oqo. Tamata vakabauta na Kalou, kei ira sega ni vakabauta na Kalou. E dua na vosa ni yalayala e cakava tiko na Turaga, ni na tiko vata kei keda me yacova sara ga e oti kina na vuravura oqo. Gauna cava ya? Na gauna na lesu tale mai kina. That's his promise, e? Vinaka. Vakavinavinaka vakalevu ena noda gauna oqo. Talatala, dua tale na ka o via kaya? Au vakabauta ni lomatarotaro, eda dau lomatarotarotaka vei kemuni na veiwekani ni vakarorogo saka tiko mai ena bogi vinaka nikua, ena vakasama se na lomatarotaro eda dau lomatarotarotaka me baleta na secret rapture. Eda sa rogoca vakavinaka ena bogi nikua o cei e vakavuna, e yavutaki vakaivolatabu se sega, ia e sega, me vaka eda sa vakadikeva, vakadiloa na iVolatabu, sa vakararamataka ena bogi nikua. Sa ya e dua na itukutuku eda yavutaka kece na ka ena vosa ni Kalou, koya e solia na inuinui, koya e solia na vakacegu, me rawa vei keda meda kua ni lako vakamataboko, me vakamataraitaki keda tiko ni da dabe tiko ena vosa ni Kalou, koya eda sa veibolei tiko kina ena veibogi. Koya beka ya, talatala, dua na ka au rawa ni wasea, ka sa toboki keda koso tale ga gauna, ena bogi nikua. Sa vakanuinui ni na vukei keda vata na Kalou ena veika eda sa veiwaseitaka vata, ka da na masulaka me na veivakarautaki kina na Kalou ena nomuni bula, vaka kina na neirau bula. Me yacova tale na bogi ka tarava, eda na qai tomana tale kina na veitalanoa se na taro kei na sau ni taro ko eda sa vakayacora tiko mai, e? Sa na dua tale na noda masu me na mai cava na noda veiwasei. Keimami vakalesuya neimami Kalou na vakavinavinaka ena bogi nikua, ena nomuni tuberi keimami na Kalou na Yalo Tabu. So na gauna keimami lomatarotaro ena vuku ni veika eso se na vakavuvuli me vaka keirau wasea tiko ena bogi nikua me baleta na secret rapture. Vakavinavinaka na Kalou ni sega ni biuti ira nomuni tamata me keimami lako vakamataboko. Ia na vuna e tiko kina na nomuni vosa, ko e cina, ko e na vakararamataki keimami tiko ena gauna butobuto. Masulaki ira kece na veiwekani era vakarorogo saka tiko mai ena vatavata oqo, ka sa vakabauta ni na solia na vakacegu na nomuni vosa ena bogi vinaka nikua. Vinaka vakalevu sara na Kalou, nomuni sa rogo masu, vinaka vakalevu nomuni tiko vata kei keimami ena gauna ni veiwasei oqo. Kauti keimami vata tale mai ena gauna tarava, keimami rogoca tale kina na lomamuni. Keimami kerea na veika kece oqo ena yacamuni tabu, Jisu, neimami isoro ka neimami iVakabula. Amen. Amen.